Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 4 tarík Julai 2018, añí Nur Fattar Killa. Ónorare Rohingya Mukor TV r hóbor hoiyum. Rohingya Mukor TV r hóborottí age ekkán hoitám de hóbor ratiya. Ehón dinot ekkán, raitot ekkán, diyan hóbor daily. Er zen hár daily daily hóbor zodi sóro sóro hóbor, ze ottót e hóbor zodi ónorattú Bormar bútore ki ódde no ódde, Bormar hókumote ki hóbor lamadde no lamadde, yián zodi fúinto mone hoódde óile ónora share, like goríba, beci behtor, incállah. Tóile aijja lóti incállah hámaka diyan hóbor faiba. Ekkán raitar hóboror file bon gorí felaito hoiyé de híyan. Arekkán hotá, ziyán niki Rohingya 3.5 lak fuaindor mumikká zindigi belomor sáñte guzara ói gile goi, fuainin hondilla óibo de, yián Banglar hóborottí hoiyé de, Bormar hóborot tuille de. Arekkán ziyán niki BBC r hóbor, BBC ttú hóbor ekkán duñre, ziyán hóbor ekkán BBC r mazé Mastor Dil Muhammod sábor, Rohingyar president Dil Muhammod sábor hóbor ekkán ziyán duñrer, hóbor yián beci zoruri hóbor ekkán héçe bútore ainné, yián ónorare añí fúnai. Fole cúrute raitar hóbor ola ze Kowalung Koicotou hoódde ítara duní zonor failore moddimare tarare 14 bosór foijjonto ziyól dibálla héddur foijjonto Bormar hókumote mozbuti sáñte loi raikké, lekin tarare ziyól dibálla héndilla mouka tuadde beci, lekin faribó ne no faribó yián aiyédde fore. Mogor HRW ziyánottú niki lok hoóri dimokresi hoóde duniyaire de asé, ator talot mazé gúradde eggúa HRW komiti asé. Ei komitittú hoódde tui tarár failore bon gorí zafai felaiyóre, tarár manúiccínoré zoldittú zoldi eri di fela, tolla bóliyóre beci behétor óit fare, háire ait fare. Tarár failluare bon gorí, zodi se toratori manúiccín eri di felai faredde óile, tolla bóli beci bála óit fare mumikká aiyédde thaim. Lekin te yíanoré dóron no dóron yían óilde tar hísab. Yar baade zaiyóre Rohingya 3.5 lak, 4 lak foijjonto, 3 lakor uore uore fuain asé de, fuainin 1 gonthá fonna fori, fonnát no zai, fonnát no fori, fonnát zai no fari, fonnát foribálla mouka no fai. Rohingyar fuain ókkol ze halotor mazé tará zindigi guzara ói zargói. Tokriban ehón kissútti 2012 lóti 4 bosór, 5 bosór óiye de asé, kissútti 2 bosór solodde asé, kissútti 3 bosór solodde asé. Tóile endilla iínoré mumikká zaiyóre ki óit fare bóli hoi, Bangladecór uggúa dhoóñr midiyar komitir mazé de asé hotá yíanoré tuli dóijje, Rohingyar fuain ókkolor hotá. Ítara fonna fori no faile, fonna zodi foribar mouka no faile, fonna foribar sóuliyot zodi no fadde óile, fonnar honó adot akhlak zodi tarár bútore no aiyédde óile, mumikká fuainin dhoóñr ói, jowan ói, uthal ói, duniyair mazé zettór mazé iíne ki goríbbo? Duniyaire iíne de asé, iínoré eri dile duniyair mazé uggúa januar eri diye fán óibo falla mumikká endilla ekkán, hítara ekkán báippe, yían duniyair uore de asé, duniyai olar hañsé tuli dóijje, ítarar future olla tuáñra, ítarar mumikká zindigilla tuáñra, hone ki báfo de hone endilla asé né? Kiyá ítara 1 gonthá fonna fori no faile, 2 gonthá fonna fori no fare, dinor mazé 7-8 gonthá fuaindottú fonna fora fore, e fuaindor zindigi zodi guñça guñça din bekar zargói de óile, fuainin fonna fori no faile mumikká zaiyóre, ítara hítarar zindigire keéngorí báfibo, hítara maincóre faida ki goríbo, tarár nuksan maincóttu borat táa foribó kiyamot foijjonto. Kiyá januar hodinore adát diyat táa fore. Endilla endilla tara tara ki Bangladecór uggúa midiyattu hóbor tuille de yían, Bormar NCN or hóborottú de asé, hóbor yíanoré pakka goríyore moráiyore Bormar hókumotor bekkíne buzé fán goríyore NCN ola hóbor yían taniyore tuli raikké. Ziyánor mazé Rohingya koumor fuain saindolla elomolla aró kissú bála óit fare. Dusara, arekkán Mastor Dil Muhammod sáb, zibá niki Rohingyar president, Dhokasir Ugatha buli hoó, aññí de Rohingya ókkolor raza en hoi, añárar hotát mazé Rohingyar raza en hobo deri. Kiyólla beci sual juab goré de, híbar yíanot mazé, zaga yíanor mazé. Tóile híanolla bóliyoré íba bicí mahér. Ar íbaye bicí koumolla bicí nizor jan mal dói sombotti honó kissúr uore farai no zai giyóre, Rohingya zatolla buliyóre janmal kurban. Kiyólla héndilla maincóre nuksan bicí foóñse, héndilla maincóre kine bicí maincé. Bana filim wagaira ókkol onora dekódde óibo. Toi hétolla buliyóre Allah taala rahmot gorók, sef rakók Allar mazé. Yián hoitó saidde, endilla uggúa janmal kurban goródde Rohingyare. Nizor thaim zindigi Bormar mazé faróni nai zindigir mazé kiyólla. Ziíne niki Bormar mohalek uldha hotá hoó, tabbe ókkol zai faribó de. Tabbe sára ziín asé, ítara Bormar zoni asé né? Ítarallá 11,000 fail kúli no raibó né? Lekin híinoré no dhoraiyóre hoódde íba óilde Mistar Dil Mohammod sáb, nizor fuain aindor fiucar zindigir uddá no báfiyóre, mumikká hoói ar nizor zator zindigilla buliyóre. Allaye jazaye khair douk. Tóile íbaye hoódde ki, añárattí e begór kemor mazé táito mone hoódde no, añára eçé táiyor bór aram faidde no, fanir mazé dhufi morir, roide furi morir, hái no fari, búke morir. Kende íbaye zin sual ókkol BBC reporter asé, ziyán tuli diyé, añára fanir mazé dhufi morir, roide furi morir, búka morir, hái no fariyóre, añárar fuain suain de asé fanit fori morer, to añárar fuain suain beelom ói zargói, añárar endilla mazé táito mone hoódde no, añárare de asé Bormar hókumote nainsafi gorí, mojbur goríyore añárare zaga yiánor mazé raikké. Añárare bicí mojbur goríyore zaga nizor héstan bari gór eri diyóre, Bormar hókumote zulum goríyore de asé añárare ekule, añárattu héstan luwa foijjé zaga inor mazé. Toi añárattu bicí zaito goi mone hoór. Duniya ola ókkol tuáñra añárare kissú modot goró. BBC-r hóbor yiánottú hoódde onora fúniba. Duniya ola ókkol onora zará asó, añárare kissú modot goró, añárar decót zai fari. Yián Mistar Dil Mohammod sábe duniya olar hañsé tuli dóijje. Lekin bout, bout, bout reporter ókkol, bout, bout de asé media loi hotá hoiya ókkol bicí zagat mazé lof fai giyé de hondilla yián hoilé, nizor mofaatore bicí estemal goré de héçe bútore. Nizor mofaat mani, kissú nize yiántu danda gorí loiyóre hoódde ki ar tar dui zaiyóre ekkán cóor uzu zaiyóre honó mikká, honó doóñr mikká cóorot zaiyóre, agul zagat zaiyóre kissú foicá loiyóre luwai tákiyóre de asé nizor zindigi bidaibolla kucíc goré. Aziya 2-3 bosór foijjonto ziba Mistar Dil Mohammod buli hoór, zero no man's land zaga ziyán asé, Rohingyar matá kila, híyanot mazé Rohingyalla buliyóre ekúti larái gorí roiyé de, híba óilde Rohingyar president Dil Mohammod sáb. Tóile héndilla uggúa maincé ki hotá hoiyé, nizor mofaat no hoi, koumor mofaatore duniyair muúntu tuli dóijje de, añára beggúnottú ibáre izzot gorón sa. Yar baade zaiyóre aró ki hoódde, añára zettót decót zaibolla duniyai ola ókkole añárare modot goró, hotá yián hoiyé. BBC reporter-e abbar decór bútore zaiyóre giyam mazé manúic asé de, Lapugon sekengot manúic asé de, 131 zon. 131 zon zin manúic asé, manúic hínoré, Bormar hókumote hoódde Bangladecóttu aiccé enkor. Bormar hókumote hoódde Bangladecóttu faraiyé de manúic hínoré hoódde, eçé hoódde añára gosí loiyé de, kaar tar diyóre, yai kepra tepra diyóre hoódde añára gosí loiyé de, zin, NVC kaar diyóre hoódde añára gosí loiyé de enkor. Lekin manúic hínottú sáfi fusár goijjé, manúic hínottú fusár goríyóre manúic híne hoódde ki, tuáñra hoódde añára folana farar, añáráre intu dóriyoré, kaar diyoré eçé golai raikké dé. Enkor ziba BBC report ekkán ziyán duñrer, yíanor mazé hotá yían hoódde, WhatsApp-e duñrodde óibo. Aññí yó lof faiyí dé, kintu hoiyí dé onoráre. Toi íte hoódde BBC reporter-e hoódde ítarare Bormattí, Bangladecótti Bormat faraiyé goi dé. Hé manúic en hoil, mogor manúic ín no, manúic faraiyé dé yó no, oijjó faraibar honó súliyot no, enkor duniya olaye yó hoór, Rohingya yó hoór. Tóile yar baade zaiyóre ziba niki uggúa faraiyé goi enkor manúic ínottú húde fusár goijjé ar añára folana farar, dosana farar, o farar, e farar en hoódde, mogor Bangladecótti 131 zon manúic zin kemor mazé loi raikké, ín Bangladecótti faraiyé dé manúic no buli hoiyóre Rohingyar nizor mukké boyan buli hoiyóre de asé BBC reporter híbaye guñça duniyaire zanatte. Borma hotát mazé. Yar baade giyé dé Andangor mazé zeçé 10 zon Rohingyare mari félaiye, genocide gorí Bormar hókumote Andangor Mog udda só miliyóre zinore mari félaiye, hínor hotá. Hínor hotá aiccé dé. Hínor hotá hínot mazé ki aiccé só? Hítarar héçe Andangor Oksoremu uggúa moóni. E moónir Oksoremu kúkurreyó fusár goijjé, duwá moónire fusár goijjé, areggúa moónire fusár goijjé, duwá hoicca hoicca moónire fusár goijjé. Tóile hoicca moóni dunúwa háñciyóre nizam mari táikke, atbácca moóni uáye hoódde, hoódde, ítara ailé añáráttu eçé cánti gorí añára tái nofarim, en hoiyé. Kiyá? Híine Borma hotá nozané, Mog hotá nozané. Kissú Mog hotá tará ehón ehón cíkedde, endila kissú hotá hoódde. Borma hotá nozané, Mog hotá nozané. Ar ók córomor óuk ótare fusár goijjér ar hoódde, tottí ki hoitó mone hoór, diyán hotá hoó, tinnán hotá hoó, toré zettór mazé tinnán hotá, ók córomor zettór tinnán hotá hoitó hoiyé, hoódde Rohingya, accá en pasa mang hoór. Yían de duniya aguró giyói Rohingya hóraf manúic en hoiyóre, yar baade hoódde terrorist, terrorist en hoór. Mani ki yían uán de accá en pasa mang yían hoiyóre ítar Mog hotá furai giyói, Borma hotá furai giyói. Akéri foijjonto terrorist, terrorist goródde mani Rohingya hóraf koum en hoitó saádde. Lekin BBC olaye hotá yíanoré elóu no goré. Huni kiyé kiyólla yían ekkán am hotá no. Yían bicí hóraf hotá. Duniya olaye no hoódde yían zodi Bormar hókumote ekkán elan goródde óile yían ítarar golot. Gom gorí golot. Golotor sáza hámaka faa foribó. Acá rakó, Rohingya báiyain, acár moot nái, acá gorónir nek morok edde fut morok, acá eri nodiba. Incáalla, añára dukkór fore cúk, dukkór fore cúk, añára murubbi ókkole bicí cúk gorí felaiyé, hoódde cántir ottór mazé añára bicí cánti accíl, decór mazé kiccú no accíl, en hoiyé de tolla añára ocánti di. Añára zettót ocánti fair, añárar purbo, añárar dase nosol ókkol aibó de, hítara cánti faibo incáalla. Kiyá? Añár bafdada muzur ná háçe de óile añáttu muzur háça foré ruwa. Aññí muzur háçiyóre kiccú fuicá añár fuain aindóle banai de óile, bíça bari gór bari gorí de óile, añár fuain ainde de asé ar muzur ná háçer. Tará uggúa businessman wagaira wagaira foraleká wala boni zargói. Aññí de no boni, en hoór. Te abbar tarár nati futi zaite zaite fítim muzur háça foré, Allah ye átor fani ye átor. Éilla goríyóre Allar mazé torika banai raikké, zindi bosór ekzonoré no de. Sistem. Hétolla bóli óre ki gorá foredde, añáráttu hon boitta torikare de asé, mumikká báñgi fari, fordon, fordon, báfiyóre. Kiyá Rohingya sofara, 180 mulukor mazé Rohingya sofara asé. Duniyainot 180 mulukor mazé Rohingya asé de, 180 mulukor mazé Rohingya sofara yó asé etuwa. Ze ziyántu dhak mare yíantu Rohingya, añí Rohingya neta en hoiyóre tíya zagói de, hín sofara aijjó Bormar hókumotottí 50 decór mazé sofar nái. Rohingya 180 decór mazé kúlasa Allar mazé goríbar agottí mouka gorí diyé. Allar beci cúkur, Allattú mago hár woktot din loiyóre fori táiba, Allaye kamiyab goráibo, duniyaittú meçir tole zaiba adiyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.